sangre! Pinapalabas. Abusado ni Benito iti panagbalin na katalak ni Don Esteban, kabayatan ti kawan ti amuda. Nakawayamot ni Lolita ng pasyar iti inana. Iti purok dagiti mannalon. Miniting nila kay Josep dagiti kapurukan na. Imbalakad na ti panaggagat dagitoy. Gaputa sa andalakit di ngagbisin. No agmula da iti sabali a pagapitan da iti mabaling da pagbiag. Malaksid iti pagay. Nadlaw nila kay Josep ti agtutubong agnagan iti Luciano. Nagagat na ito'y ket dinayaw ti lakay. Iti papan ni Benito iti away. Nakita na ni Luciano. At darmas ni Luciano amawagan iti iskupita. Imbaga ni Benito nga addamat iskupita na. Ngamsaan agaga nga iti balat iskupita na. Dita anamuan na nga agpadada iti aramatan kini Luciano. Napanunot na nga rod ti mapan aganop. Simurot nila kay Josep iti ipapanda iti kabakiran. Itagagayam. Denggan nyo tituloy tinobela tayo anapauluan. El Uro con Sangre! Saan daada tayo ti tao dito kabakiran? Di kaya sasamon. Iksat-isat dia kita. Amo yun no asino dagi jay. Ay, nakalabas dan. As iso dagi jay ti grupo dagi ti nabakbati akam-kamang timakon ko na hukbalahap. Anya? Amok nga wan pa'y tinangnangag ni Mang Benito nga istorya. May papan ka dagita hukbalahap, apong. Iso nga istorya man kidi. Kaya't kumain ang mangag. Anya? Ado ti amoyo may papan iti istorya dagita at tao? Awan namin gamag mo may papan kanya Benito. Saan ko paglastog? May saak ka dagiti simina iti grupo ti hukbalahap na ipangpanguluan ni Luis Tarok. Sino nga minon ni Luis Tarok, apong? Dagi Luis Tarok ti Pangulo dagiti hukbalahap sumupsupyak iti dagi Presidente Rojas. Idi natay dagi Presidente Rojas. Idi 1948. Simukat dagi Elpidio Quirino. Isumot idi ti nagpresidente dito Pilipinas. Intutuloy na ti kampanya para iti pan nakakamag dagiti kamang ti hukbalahap. Nangijaya iti natalina ay apan nagsarita para iti kapya kental na ti pagilyan. Mawan na pasamak. Saan nga yung kaskaso dagiti hukbalahap ti naijaya nga amnestia. Kasukat ti isusukod ako ma iti administrasyon na. Awan ti nagibaba. Ano nagisukoy termas iti unos ti 50 aldaw. Ana iti napawayway kadakwada. Bilibak Ado ti amuyo iti dayta? Dungag ka, Benito. Kaya't ko amamuamat nuan niya ti kapadasak edi siya ti agkabanuag. Sige, ituloy mo ti agistorya, ama. Ngem, may mayat siguro no, lutuwa mo tayo, balon tayo, Luciano. Mabisina ka. Sige, agluto akon. Aging istorya kayo nga roden, ta. Guston to. Ne, ayam ni amang mon, Luciano. Napanagala iti nagango apagtungo. Sige, Mang Benito. Ta isagana kung ti pag-isaangan tayo iti intugot tayo kaldero. Pudno. Nakalapso tayo iti kinaranggas dagiti Kastila nga imunaan ang sakop kadya tayo. Dua rigat ti pinasar dagiti nagkauna apuli tayo Pilipino. Madalata pa dagiti nabati Pulida. Nga isupay laeng ti agar-ari mang tagtagabu kada tayo. Ne. Pasagidam sakit di ti amo tayo, ama Josep. Ay, sana pasagid. Muli kalpudno, Benito. Sana ni Don Esteban ti tupiko tayo. Sige, ituloy mo ti istorya may papan kadagi jay limabas. Tatlo amuyo.
Ay, saan mo't kat aga po ta maawagan iti huk kat dakasin at tao. Nasaya at data na pintas ti ilablaban da a prinsipyo. Ta, pasetak nga ron iti grupo idi. Uno sandak anaripot dagiti soldado idi. Kat mga nukadwak pa'y lang dagiti aglemlemeng iti bakir. Apay nga min anatiliw da ka? Siyak iditi mensahiro. Limod amin sa hero dagiti kamang ti hukbalahap. Isumot lagayam. Nagasat ka ta sibidyag ka pa'y lang aging gaita. Ayun kagasatan akong kadagiti amin nga kakabadungalan iti daydi a panawon, Benito. At yamat ti napasamak idin iti agnagan iti Luis Tarok. Damag ko ang naglemlemeng ti grupo na iti katangan ti Luzon. Kat intultuloy na ngayon panguluan ti hukbalahap. Makastagayam. Ado didigra ti naglabasan ti pagilyan tayo a Pilipinas. Agasan mat, manipod ka dagiti Kastila. Simublat dagiti Hapon. Sa iti maikatlo, dagiti imot Amerikano. Adun sapay matlaing ti puli ti Kastila dito, ingam ti puli dagiti Amerikano. Ay dagita apuli, ti nang saksakop iti naglalawa adagdaga, idi ununa na. Ado, ti pinuto tanda apuli tayo. Isa nagwaras mutan ti puli dia. Mala, sapay kumatadumtang tumot lang ti panawon makarok at tayo. Mamimpinsan, iti ikot dagiti sabali apuli, Benito. No, sakla amang kitkita. Awan day ta? Ay, di mo ko natikasta. Benito. Tano agtutunos tayo. Ay, makalungaw tayo. Ada-kada tayo day ta. Benito. Pedrita. Nay, ada kayo gayam, Senyor Agusta. Itaman pa'y ngayon sa paryo ti imay dito Villa. Wen, amok ngamin adi pa'y simbang pati manugang ko. Kat awan kadwayo ditoy. Talagang awan kadwami. Dudwa kami amaturog ita dito Villa. Dudwa kayo. Ne, ayan ni Benito. Simurot ka dagiti tagaaway. Mapanda ka no agano. Anya? Dan sa Luciano kan maosep ti simurutan na. Wen. Masansan ti panaganok da Luciano nga agama. Ni Luciano ti umayaglaklako iti karni ti alingo, iti balay. Kasta? Ay na. Makaramanak to iti karnit alingo No adda maano panda Benito. No di karnit musang Pedrita. Musang? Uwad. Dahi tay atap apusa. Di mo amo day chay. Masidaaya ti karnit pusa, Senyora. Atap apusa kunakmet. Pusa iti kabakiran. Maisabali ka dagiti makitkitam apusa. Uray pay. Pusan tulad ta. Si kakit di Pedrita. Sa bagay, no kadwada ni Lakay Usep, pilyan dalakit diti ano panda. Saan ngamin akayat da jala kay ti basta agpatay iti atap anabiyag iti kabakiran. Isu at talaga ti kadwada. Nasayaan. Nasingput da jala kay Pedrita. Adu tinaglasatan na adidigra iti panawon ti kupat. Sa bagay, iti dayjay akalakaynan. Siyak tupay. At damot maistoryak Ang reka. Ayan ni Lolita. Adan iti kwartuda. Imbilin na nga ayabak no makaluto ak iti pangrabi Ibagaman nga rod nga daak. Wan, Senyora. Mabiitlaan. Talaga nasaanan na pinakibiyangan ti kapsat ko na moher. Dagiti kagawaan, dagiti nagawan na parentes nida kami.
Awan masarakak itibagbaga nila kay Josep na mapa. Lokatag tidakkel na lakas. Amangan no adalita dagiti daduma na babalor nagamigam de di papa. Naimbag man. Taintedan ni Margarita dagito'y nakadado na tolbak. Dagiti amin na pagidulinan dito'y kwarto dahil di papakan mama. Siyak ita ti manglokat kadagitoy. Siyak ita ti mga monoan niya dagiti nakadulin kadagitoy. Binig na tela. Napintas ti pan nakakupin dagitoy. Mapa tinaimarka kadagitoy na tela. Kunak tumat. Mapa da itoy. Mapa de Hacienda di Familia Faustino Gabriel. Mapa de Hacienda Gabriel ito'y. Awan samet ti makita dito'y amarka tinaidulin a kinabaknang. Kitag dagiti daduma pa'y anak ko pinalupot dito'y. Ang mga nuada dito'y ti bagbaga nila kay Josep na mapa ti kinabaknang. Titulo ti dagdaga. Anatagi ko aday di papay di Pilipinas dagitoy. Naglalawa. Saan lagayam nga ijay Luzon ti ayan ti sanikwaday di papa. At dapay iti kabisayaan. Sa bali laeng ti adda kadagiti daduma pay apaset tamyanan na Luzon. Alay kami dagitoy. Agraman ti mapa ti Hacienda Gabriel. Ayan nga ta, ti mapa ti kinabaknang. At dapay gayam jak na okrad anak ko pinalupot. Mapamatlaeng. Kasla kadakkel, wenno kalawa ti ules tubing daytoy na tela. Mapa di abundansya, possession di Familia Gabriel. Iso dayto yan. Sa anak na nagkamali. Dayto yan ti mapa ti kinabaknang. Nalawag dito'y ti lugar. Lokasyon. Hacienda di Faustino Gabriel. Iswa talagang daytoy. Mono, dagiti hermanos ni siya. Sanda na ininteres dagiti abundansya na napanawan dagiti dadakkel ni da kami. Kukuha amin ni siyak dagito yan. Siyak lang ti eredero ka dagiti abundansya na napanawan dahil Pilipinas. Kadua rabi tayo dito kabakiran. Damot tayo nanupan tayo nga aling. Mapaling tayo ti agawid. Agkurang pa'y tinanupan tayo. Awan pa'y ti ugsa. Narigat nga nanupan tayo ugsa, binito. Kaya't kung nga dayawid tayo nga ugsa. So nga ganop tayo pa'y. Ne, Agdandalusyano.
Awan, mutit lang naanopan mi anayon dayta, napalabogan tayo nga liyo. Natay samot daytan. Una, katno, inwalagos mat adagos ti kadwa tayo manganop nga aso. Apaman na natin naga, pinaltugak. Talagaan at iruwam? Wan mat, di oray kita ang tisukat na. Sige, tarjan tayo nga roden. Kaisot itang rabyan tayo ita. Itapa tayo ti daduma karnina ha, tara di tayo matla maibos amin. Ado ti karni da ito. Wala, pagtitinulungan tayo apulpugan ta partiyan nyo. Dagiti maano pan tayo na. Iso ti pagbiyan tayo. Ta di pa matkayat ni Binito ti agawin. Unak no, agawid tayo ton parbangon na napaw. Aganop tayo pay. Bareng adda masalamaan tayo nga ugsa. Narigat nga ano pan ti ugsa. Ay, awan nariga at no nasiglat ti aganop. At damot ni Ama Usep. Sanaya, Ama. Ay, ulit ha. Bayaan nyo. No, da masalamaan tayo. Ipabusoy man kanya ta siyak timang tiro itinagbuatan ti matana. Sige. Kitaan mi man, no di pa'y nagkupas ti kinasiglat mo ide anak igubgubat ka dagiti hapon. Ay, sus! Di na karabrabakan, si ka, Binito. Ipakitak ti kabailak. Uray saan pa ya kinumpirma ti doktor. Ibaga ka talaga nga aginawan ni Lolita, Pedrita. Talagamot nga ginawon, senyora? Ngam, kaano aya sumangpot ni senyor mo? Makabulan nan sa kano ija Espanya. Ay, suskat kasanungatan. Abagan nubungan to tiriri dati sikog ni Lolita, tadi namot imbagbaga iti. Wan nga rod, senyora. Kanayon nga agmamayo ni Lolita. Ipasimuda agtayta at talaga amasikugan ti anak ko. Nubilang ta saan to ama ako ni Senyor Esteban, nga iso ti ama ti sikog ni Senyorita. Anya nga ti aramidan yo? Dahil ti pampanunutak kita, Pedrita. Diyak mo bali na baybayan ti anak ko? Wan mata. Imbagkit di tada kayo payabiyag, senyora. At damat la pagkamangan ni Senyorita, no iruruman ti asawa na. Diyak to baybayan ni Lolita. No kastanto man ti mapasamak, talaga asyak ti mga klolo iti anak ko. Senyor Alfonso, nabayag mo tin ajak nakita ni Senyor Esteban. Kaano ka di asumangpot? Dandanin, Idita. Maikaw ang akmat? Iso ti kasinsin noblat mo asukik, iti kanginaan nga arak, dito'y pagtagilakwak, senyor. Idita. Ha? Apay akitaan nak iti kasta, senyor? Kasla adda kayat mo nga ibaga? Ay na, senyor. No adda planom akas iti inaramid mo kanyak iti. Mapaay kan. Jak sumurot kan. Talaga na malagit ni Jack dadi anoche, Idita. Di mon ipalagip kanyak, senyor. Karugit ko ti bagik. No malagip ko dayjay kinamauyong nga isusurot ko idi kada kayo. No, Idita. Saan na kinamauyong daydi na naaramid iti daydi na noche? Na isang sangayan. Asaanan ang maulit iti kaanuman, senyor. Sus, apo. Kas lamang rupukot ay tatao. Kita anak natin. Talaga ka din Talaga? Nasaan ka? Na nagsigog? Ano na? Pag-arupan ni siya. Naagsikog ni Sika. Na siya tiyama. Awan ka di? Isungarod adakkel abiddot ko ti panagpabusoy ko kada kayo, senyor. Ta sa anak anagsikog. Iso amanjakong. Manjakong. Ala,
Agsakay tayon kadagiti kabalyo tayo, ta sumalog tayon. Agawid tayon di patad. Luciano, ay kasakay kayo nagamata siyak dito'y maysa. Una po. Siguro, nalaing kang agpataray iti kabalyo idi kabambanwaga man niya, Ama Josep. Ay, una. Ay, aday din ang kamkamat kanyak nga hapon. Ay, nung naitarayak Talaga, Ay, nasiglat mo't degi sina kaya kakabalyo. Uray tila simsimpukan ni iti kabambuan tayo ti Cordillera. Kat naadayuan nila taday din ang kamat kada kami nga hapon. Bilibak kada kayo Ay, una. Mala, agsakay tayon kadagiti kabalyo. Agawid tayon. Ya! Ay, jak unay partakan ti agpataray. Padasak alasin ng ti lugar na malabsan mi. Barang malagip ko pa'y di apaset ti asyenda. Nailing mo din dabi nito. Sardeng. Kasla iti day to'y apaset ti bantay day di apaset na. Kalbo iti day ti alugar. Babasit akayo tinagtubo. Kat no nakadadakkel dan. Mabalin akas kadag ito'y ita na pinuon ti kadadakkel da. Inkalimidi iti agarup sa nga polo kadapan ti kaunag na. Ginaburan mi ti adu abato. Sa amin to minulaan iti kayo iti rabaw na. Manya kayo day din. Ay, no sa anak nga grero. May saasalang day di na imula. Ne, adu ti pinuun ti salang dito ya. Aguray ka. Ditan samot abanda. Malagip nga ta nila kay Josep. Ti paset anakay kalyan ti kinabaknang anaidulin iti Hacienda Gabriel. Gagayem, di uliwayan na denggen ti tuloy ti nobela tayo anapauluan. El Oro con Sangre! Insurat para iti radyo ni Leti Astudillo Aquino. Direksyon, June Ributaso. Technical Supervision, John Ligligan. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kenda ito'y ng istasyon. El Oro con Sangre!